Bueno, mi gente, estamos por aquí en JC Escapes Racing, en Sabaneta creo que queda esto. Venimos desde la ciudad de Manizales para hacerle una modificación a nuestra Z1000. Le vamos a cambiar las salidas para que quede sonando pues, más rico, un poco más duro. Entonces venimos por acá, ya le están haciendo el trabajo. JC Racing Escapes, muy recomendados, excelente atención, el hombre muy formal. Entonces le voy a ir mostrando y cómo queda sonando.